Bayangin kamu tinggal sendiri. Tapi suatu malam, kamu nemuin pintu baru di basement, padahal sebelumnya nggak pernah ada. Seorang pria tinggal di rumah warisan kakeknya. Suatu malam, dia mendengar suara aneh dari basement. Saat dicek, dia terkejut. Ada pintu tua berkarat di pojok ruangan, padahal sebelumnya tempat itu cuma dinding kosong. Rasa penasaran mengalahkan ketakutan. Saat pintu dibuka, lorong sempit terbentang gelap, dingin, dan berbau tanah basah. Di ujungnya ada ruangan kecil berisi kursi dan kamera tua yang mengarah ke tempat ia berdiri. Saat dia mundur, suara pintu menutup sendiri, dan dari dalam lorong, terdengar bisikan, "Akhirnya kamu datang juga." Cerita ini viral di forum creepypasta. Nggak ada yang tahu apakah nyata atau fiksi. Tapi satu hal pasti, pintunya sekarang nggak bisa ditutup lagi.